Hallo aula, woo jeit et? Soo, wie sent bie Dach Wäakj 17, un de Bibelvarsch noch een bät nu studieren, äwaläsen, soo waut fa dise Wäakj jejäft es. Un 50 de Ehemaun Säajen un Moot toospräakjen, Oppgow fa de Fru. Mien Nomen es utjefäa, woo jeit de Oppgow fa junt? Ha jie irjent Froagen? Es aul schwoa jewast, gaunz leicht, ha jie aul oppjejäft? Woo jeit et? Soo, de ieeschte Bibelvarsch fa dise Wäakj jejäft es 1. Mose 3, Varsch 16. Un to de Fru säd hee: Ekj woa die väl mea Weedoag jäwen, wan du schwanga best, un du woascht bie de Jeburt groote Weedoag haben. Doch woascht du een Velangen no dienen Maun haben, un hee woat äwa die daut Wuat fieren. Soo, dit haud jemoakt daut, daut ieeschte deed Gott de Schlang strofen, de Strof jäwen, waut äa wudd sennen, un dan Eva, un dan Adam. Wäajens Eva haud ieescht jesindicht un dan haud Adam. Oba de Sind äwafoll aule Menschen derch Adam, Adam siene Nokomenschoft. Wäajen hee wia de Maun, hee haud doa sult sennen ar opp bewoaren un hee haud daut nich. Doawäajen sajcht daut emma von Adam, wäajen hee wia de Leida. Dise Wäakj wia von Ideeen froagen von dien Ehemaun, am no Ideeen froagen, Rot froagen, die irjentwaut halpt, nich bloos emma die selfst, ooda no aundre gonen Rot froagen ooda Ideeen froagen, oba no dien eejnen Ehemaun. Wäajen daut deit june Ehe stoakjen, daut deit june Vebinjunk tweschen die un dien Oomkje toopbrinjen. Un wan du irjent Froagen hast, ieescht no dien Ehemaun gonen, nich no aundre. Ideeen froagen von irjentwaut, waut emma daut mucht sennen, waut du wurscht mea wellen von weeten. Daut ieeschte no am gonen, seenen waut hee doavon jleewen deit, seenen waut hee doavon sajen deit. Un ekj stal junt uk jewesse Froagen, un die selfst doano to froagen, woo toom die halpen denkjen un woo die daut deed, woo die daut halpen deed. Soo, doo ekj emma faust opp miene Wäaj stonen, wäajen ekj jleew daut ekj bäta weet? Un de näakjste Froag dan: Doo ekj mien Ehemaun sienen Rot respakjten, wan hee die Rot jäwen deit, deist du dee respakjten, nemst du dee aun, un siene Leidaschoft vetruen? Vetrust du am, woo hee een Leida es? Sie ekj flietich en daut ekj met Huachachtunk von mien Ehemaun räden doo, leewa aus met Veacht ooda am trajcht sajen? Soo, woo rätst du to am, ooda woo wurscht du von am to aundre räden? Wan du von am to aundre räden deist, deist du am huachachten, soo aus dien Ehemaun, soo aus dien Leida em Harn? Deist du von am respakjtvoll räden? Ooda deist du die bloos bekloagen von aundre, wäajen du west bejaumert sennen? Sea foaken es daut soo. Un daut sunt wie kjeemol sellen passieren, oba foaken es daut soo, daut doonen see sikj een Deel bekloagen, wäajen dee wellen bejaumert sennen. Soo, hool em Denkj, dien Wajch es nich de eensje rajchte Wajch. Wan dien Maun irjentwaut schaufen deit, irjentwaut deit, un daut aundasch deit aus waut du deist, aundasch deit aus waut du best jelieet, daut es nich jemeent, daut du daut deist, es de eensje rajchte Wajch. Daut wan, krakjt dan uk soo, wan et tweschen die, ooda waut dien Frint wia, ooda diene Sesta. Un diene Sesta opp eene Wajch deit waut äwamäten un du opp eene aundre Wajch, un daut opp een daut selwje es, daut es nich jemeent, daut du daut deist es rajcht un daut du daut deist es orrajcht. Daut es okay. Un soo foaken es daut soo met Menschen, waut see jleewen, okay, soo see daut doonen, daut es rajcht, oba aundre doonen daut aundasch, soo daut es gaunz orrajcht, oba dee doonen daut soo aundasch, soo funny. Soo mott eena kjeenmol äwa aundre Menschen räden. Un wan see oppwauschen doonen, doonen see dän Kron doa bie schellen loten un daut staut oppwauschen, ooda doonen see sikj de Toastdoag dan wada aunschellen loten. You know, daut opp aule beid Wäaj, daut Teetich woat rein. Waut kjemmat eena, woo de aundra daut Teetich oppwauscht, soo lang aus daut gaunz rein woat. Waut kjemmat eena doa? Soo, Deemoot deit metoabeiden un Eenichkjeit aunkjrieen. Soo, wan du deemootich best un nich du best die selfst huachmootich best opp een Wajch, daut du jleefst, daut du weetst bäta, ooda dien Wajch es de baste un de rajchte Wajch un de aundre doonen daut orrajcht, dan deist du uteneen rieten. Un deist du nich no Eenichkjeit trachten. oba de Huachmoot deit scheiden. Soo, doa es something, wua een bät notodenkjen. Woo du von aundre Menschen räden deist, woo du von dien Ehemaun räden deist, woo du deist denkjen, woo du denkjen deist von aundre Menschen. Daut haft aula, daut deit eenem aula something haft to doonen met, auf woo eena deit Leew bewiesen, waut es en eenem sien Hoat. Daut bewiest daut aula, woo un waut en eenem sien Hoat es. Soo dan de näakjste Varsch fa 1. Mose 3 Varsch 16, waut doa jejäft es, es Psalm 48 Varsch 6. Sagen see dee Staut un stunden doaräwa un randen ut Angst doavon. Soo hia, un äwa kjeem eene Angst, daut see zeddaden un soone Weedoag aus eene Fru bie de Jeburt haft. Soo dise, dee sagen eene Staut un doa wia waut Grausamet un dee grulden sikj soo sea, daut see Weedoag kjrieejen, soone groote Weedoag, soone Angst un soone Forcht kjeem see nenn. Gott sajcht, en am hab wie nich Forcht un sent wie frie. Soo, näakjstens es dan Jesaja 13, Varsch 8. See woaren sikj fa Angst nich Rot weeten, see woaren aungonen un benomen sennen, dee woaren sikj kjrämen aus eene Fru en äare Weedoag. See gloaren sikj met fieroode Jesechta aun un weeten sikj nich Rot. Soo dit rät von de Menschen, waut dän Harn verachten, waut nich sent toom Gloowen jekomen toom Harn. Soone, waut deeden jäajen Gott schaufen, soone, waut doa nich Gott hauden aunjenomen. See jleewden, see wisten äa Wajch, dit es, woo see jelieet wieren, see wullen bie dit bliewen, waut see jelieet wieren, un nich no de Heilje Schreft nogonen. See wullen daut nich jleewen, waut Gott säd. See woaren sikj een Dach aula bäajen, sajcht de Schreft. See gloaren sikj met fieroode Jesechta aun un weeten sikj nich Rot. Dee woaren soone sea groote Angst han, wan see Jesus woaren aunkomen seenen. See woaren sikj kjrämen aus eene Fru en äare groote Weedoag, en äare Weedoag. See woaren aungonen un benomen sennen. See woaren fa Angst nich Rot weeten. Daut es kjemmalich un sea grausam, wan eena doaräwa denkjen deit. Soo, wan wie ons selfst deemootjen ver Gott un wan wie am aunnämen un Gott jleewen en waut hee sajen deit. Nich bloos onse ieejne Wäaj nogonen un jleewen, daut wie weeten bäta. Wan wie daut jleewen, waut Gott sajen deit fa eene Fru, wan wie daut aunnämen, wan wie am jehuarsom sennen un wan wie am nofoljen, no sien Wuat no. Nich bloos no waut wie jleewen, waut doa bäta wudd sennen, ooda waut de Welt sajcht, daut daut dan bäta es, ooda scheena es, daut daut kaun scheena gonen. Sind brinjt eenem wieda aus waut eena jemols well gonen. Un daut kost eenem mea aus waut eena jemols wudd wellen tolen. Johanes 16, Varsch 21. De Fru, wan see jebuaren deit, haft Trurichkjeit, wiels äare Stund jekomen es. Wan see oba daut Kjint jebuaren haft, denkjt see nich mea aun de Angst, om de Freid haulwen, daut een Mensch en de Welt nenjebuaren es. Ekj jleew, daut jie Frues aula vestonen. Daut es äwa es, waut fa eene groote, groote Freid daut oba nich jäwen deit. Un näakjstet es 1. Tessalonicha 5, Varsch 3. Wiels wan see woaren sajen, Fräd un Sechaheit, dan kjemt een plotseljen Vedoawen äwa an, jrod soo aus de Jeburtsweedoag äwa eene schwangre Fru, un see woaren nich utkjleiwen. Un näakjstens es 1. Timotäus 2, Varsch 15. See woat oba jerat woaren derch Kjinja haben, wan see bliewen em Gloowen un en de Leew un en de Heiljunk met de Selfstbeharschunk. De Heiljunk met de Selfstbeharschunk. Dit rät von eene Fru, daut see woat oba jerat woaren derch Kjinja haben. Nich äare Seel jerat woaren. Eenje han disen Gloowen, daut je mea Kjinja dee haft, je seelja es de Fru. Haft nuscht doamet to doonen. See woat jerat woaren von de Sinden. Hab emol beobacht, een Frumensch, waut dee kjeene Kjinja haft, ooda waut dee nich well Kjinja han, daut dee es foaken sea drock met aule Sorten Sinden un äare Lausten un Stoff. un sea mank aundre Menschen äa Läwen met to doonen haben, wua dee daut nuscht wudd met kjemmren. Daut es von waut see woat jerat woaren, wan see selfst Kjinja haft. 'Cause see es too strakt. See haft nich Tiet om doa gonen pludren, ooda doa gonen räden, ooda doa gonen mank päakren. See es too selfst strakt. See haft too selfst jenuach to doonen. Wan see bliewen woat em Gloowen un en de Leew un de Heiljunk met de Selfstbeharschunk. Soo en de Leew von Christus, wan see woat en de Leew von Christus bliewen un em Gloowen, em Gloowen em Harn, de Radungsgloowen, en de Heiljunk met de Selfstbeharschunk. Frues han eenjemol, well, daut es nich bloos een Frues Sind, daut es een Menschen-Sind, Maunsmenschen uk, oba sea weinich Selfstkontroll. Besonda wan et to de Tiet en de Moonat kjemt, ooda wan see derch de Joaren gonen, wan see aul ella woaren, nich mea Kjinja han, doa wiest daut foaken werkjlich waut aules em Hoat es. Dan schett daut Mul foaken von waut em Hoat es. Soo, 1. Mose 4, Varsch 7. Wan du waut Goodet väahast, woascht du doch aunjenomen sennen, oba wan du nich Goodet väahast, dan luat de Sind no eene Jeläajenheit bie die un haft een Velangen no die. Nu motst du doano seenen, daut du nich von dee metjeräten woascht. Doano seenen, daut du nich von de Sinden woascht metjeräten woaren. Soo, näakjste Varsch es Reema 6, Varsch 12. Doawäajen lot nich de Sind harschen en junem stoaflichen Kjarpa, daut jie siene Losten jehorchen. Nich de Sinden loten harschen en dien Kjarpa. Du kaust dee äwakomen. Du kaust leewa dän Heiljen Jeist nofoljen aus diene Sinden loten harschen en dien fleeschlichen Kjarpa. Un näakjst es Galata 5. Soo Varsch 7 sajcht et dit: Jie ran dän Fient, wäa haft junt oppjehoolen, daut jie de Woarheit nich jehorchen? Soo, du hast aunjefongen em Gloowen, du wieescht fein em Gloowen en Christus, ranst de Woarheit hinjaraun, Gott, de Woarheit en siene Schreft. Soo, wäa haft junt oppjehoolen, daut jie de Woarheit nich jehorchen? Soo, wäa wia doa? Wäa kjeem to die sajen, säd, motst nich aules jleewen, waut en de Schreft sitt, motst nich too väl Bibel läsen? Wäa wia daut? Wäa wia daut, wäa die wull von de Schreft aufhoolen? Dise Äwarädunk kjemt nich von däm, dee junt beroopen haft. Soone Äwarädunk kjemt nich von Gott. Gott haft die beroopen. Een bät Suadeajch vesuat dän gaunzen Deajch. Een kjlien bät Suadeajch deit dän gaunzen Suadeajch no een Suadeajch moaken. Soo, wäa wia daut, wäa die deed twiewlen moaken, daut Gott nich werkjlich wia, wäa hee sajcht en de Schreft? Go trigj no Gott sien Wuat un jleew am. Psalm 34, Varsch 2 gonen. Varsch 2 bat 6. Ekj well dän Harn emma lowen, mien Mul saul emma reed sennen, am to lowen. Miene Seel saul vom Harn emma Goodet räden, daut dee, waut em Elend sent, daut hieren un sikj doatoo freien. Veharlicht met mie dän Harn, well wie aula toop sienen Nomen huach ieren. Ekj socht dän Harn un hee auntwuad mie, un hee rad mie ut aul miene Forcht. Dee, dee sikj opp am veloten, haben een Jesecht, daut met Freid stroolt, un see woaren niemols to Schaund. Gott sajcht, dee, wäa en am vetruen, dee woaren kjeenmol to Schaund sennen. Dee woaren aun jan Dach nich to Schaund sennen. Dee woaren, dee nant hee de Jerajchte. Hee woat dee leiden ut aul äare Trubbels. Dan foaken een Deel Trubbels. Dan Deel Jäajenstaunt foaken, Soton schauft sea, derch wäm emma Soton kaun äwaräden un derch wäm hee kaun räden. Hee schauft sea. Daut woa jie uk aul sea beobacht haben, doa woat sea väl, woat Ehestaunt woaren tweijebroaken. Daut es wäajen de Sind nemt äwahaunt. Menschen, dee veloten sikj nich mea no de oole Wäaj, waut de Schreft sajcht. Dee doonen sikj dolla no daut veloten, waut de Fleescheslost deit, waut de Welt sajcht. Daut waut die jankat. Denkj du nich aun, Soton kjemt met een Sign aun, daut es waut du west, daut waut die jankat. You know, doo dien Hoat nofoljen. Go dien eejnen Wajch, sajcht hee. Oba hee deit daut nich sajen, waut daut kosten deit, de Sinden nofoljen. Gott deit. Gott sajcht de Woarheit. Hee sajcht eenem, waut daut werkjlich aula kosten deit. Kaun eenem siene Seel kosten, kaun eenem siene Kjinja kosten, kaun eenem sienen Ehestaunt kosten. Et kaun aules kosten. Wan eena daut aula nojeit, daut Fleescheslost un de Welt un waut dee aules auntobeeden haben. Soo, näakjstens es dan 1. Korinta 1, Varsch 31. Om daut, soo aus jeschräwen steit: Wäa sikj riemt, däm lot sikj en däm Harn riemen. 1. Timotäus 1, Varsch 15 bat 16. Soo, Varsch 15 bat 16: Dit es eene woare Sach un gaunz wieet auntonämen, daut Christus Jesus en de Welt jekomen es, de Sinda to raden, mank woone ekj de väanämsta sie. You know, wan du selfst jerajcht best un du jleefst, du woascht bloos bie daut bliewen, waut du jelieet best, un waut oba gaunz jäajen de Schreft es. You know, Jesus sajcht, hee es fa de Sinda jekomen, to raden. Jesus en de Welt jekomen es, de Sinda to raden. Best du een Sinda? Feelst du die schlajcht? Feelst du die, du best een Sinda? Dan es Jesus fa die jekomen. You know, Jesus säd, hee kjeem hia fa de Sinda to raden, nich fa de Selfstjerajchte. Wan de Selfstjerajchte sent soo väl, daut omkjeem. Soont es een stoltet, huachmootjet Hoat. Oba doawäajen es miene Barmhoatichkjeit toodeil jeworden, om daut aun mie ieeschtens Jesus Christus aule Jedult bewiest, toom Väabilt fa dee, dee aun am jleewen sullen, toom eewjen Läwen. Hieet sikj daut nich scheen? Wäa aun am jleewen sull, toom eewjen Läwen. Oba to Gott, däm eewjen Kjennich, däm onvejenjlichen un onsechtboaren un auleen Weisen, saul sennen Iea un Pries von Eewichkjeit to Eewichkjeit. To Gott. Soo to Gott aul de Iea un Pries, fa emma un eewich. Eewichkjeit to Eewichkjeit. Jleewen sullen toom eewjen Läwen. Jleewen aun Jesus Christus toom eewjen Läwen. Daut es wua eena daut eewje Läwen bennen finjen kaun. En de Heilje Schreft, en de Bibel. Soo, een Mensch kaun kjeenmol too väl de Schreft läsen. Hosea 4, Varsch 6 sajcht: Mien Volkj es to nuscht jeworden, wiels dee nich belieet sent. Du hast de Lieren nich jenuach jeacht, nu woa ekj die uk veachten, un du woascht nich mea mien Priesta sennen, un wiels du dienen Gott siene Jesazen vejäten hast, woa ekj diene Kjinja uk vejäten. Gott siene Menschen woaren venicht, wan dee Gott nich mea achten doonen. Dee doonen äare ieejne Jeboten, de Menschen Jeboten mea nofoljen aus waut Gott sajcht. Mea aus waut de Schreft sajcht, mea aus waut de Bibel sajcht, woo wie sellen läwen, woo wie sellen jleewen. Mien Volkj es to nuscht jeworden, wiels dee nich belieet sent. Dee sent nich belieet en de Schreft. Haben veleicht eene Belierunk jekjräajen, oba nich de rajchte Belierunk. Daut jeft sea väl veschiedne Belierungen en dise Welt. Oba nich aule Belierungen es de rajchte. Doa sent een Deel Belierungen, sea väl Selfstbeharschunk, like, een Mensch, wäa sea väl exercisen deit, dee haft sea väl Selfstbeharschunk. Dee sajcht een Deel Äten auf, waut een aundra bloos jrod soo wudd äten. Dee sajcht sikj daut aula auf. Un dee deit sikj sea selfst beharschen met väl exercisen. Oba dee exercisen, dee deit dän Kjarpa halpen, daut dän jesunda loten deit. Daut es nich jemeent, daut dee doawäajen emma jesunda sent. Oba daut halpt nuscht fa de Seel. De Seel fält de jeistelje Selfstbeharschunk. De Seel fält de Woarheit von daut jeistelje Buak, de Bibel. Psalm 34, Varsch 4: Ekj socht dän Harn un hee hieed mie un rad mie von aul miene Angst. Soo, näakjste Varsch von doavon jejäft es Matäus 7, Varsch 7. Froacht un junt woat jejäft woaren, sieekjt un jie woaren finjen, klopt aun un junt woat opjemoakt woaren. Froag, froag Gott no waut die fälen deit. Nich bloos om diene Fleescheslost erfellen, oba no de Woarheit fa diene Seel. Waut es daut, daut waut die soo sea schwoa opp däm Hoaten drekjen deit? wua du nich mea wieda met kaust. Brinj daut nom Harn. Deemootich die ver Gott. Bieej diene Kjneeen ver am. Un saj am daut aula. Hee haft sea groote Erboarmungen. Hee haft sea väl Metleet, sea väl Leew fa die. You know, Gott ons Har es de eensje, wäm een werkjlich aunnemt un leeft eenem opp iernst, wan eena no am jeit met eenem siene Sinden. Hee bestroft eenem nich. Lukas 11, Varsch 9. Un ekj saj junt, froacht, dan woat junt jejäft woaren, sieekjt, dan woa jie finjen, klopt aun, un junt woat opjemoakt woaren. Woo scheen hieet sikj daut nich? Eena kaun no Gott gonen, un hee hieet eenem, un hee woat eenem de Däaren opmoaken, waut doa fälen optomoaken, un hee woat de Däaren toomoaken, waut doa fälen tootomoaken. Sea foaken es daut doa fälen Däaren tootomoaken. Un eena helt oba daut soo sea faust aun, irjentwaut, ooda doa fälen waut Dinja loos to loten, wajch to schmieten, waut eenem nuscht halpt von dise Welt. Un eena helt daut oba soo faust aun, daut deit eenem mea Schoden aus Goodet. Bäd am daut aula loos to loten, waut die Schoden brinjt hia, un waut die nuscht halpt. Näakjstet es Hebräa 5, Varsch 7. Ekj woa von Varsch 6 aunfangen to läsen. Soo, dit rät von Jesus. Hee sajcht: Jrod soo aus hee uk en eene aundre Städ sajcht: Du best een Priesta fa emma, no Melchisedek siene Ordnunk. Dee haft en de Doag von sien Fleesch beides Jebäda un Jepracha met een stoakjet Schrieen un Tronen jeopfat, no däm, dee am vom Doot halpen kunn, un wia jehieet wäajens siene Ieaforcht. Wan hee uk een Sän wia, haft hee von daut, waut hee lieden deed, Jehuarsaum jelieet. Soo dit rät, dit es woo Jesus schrieen deed. Tronen. Un siene Tronen, dee Tronen des Bloot, daut wieren Blootdropfen. Un hee, jo, hee prachat un Jebäda no däm, dee am vom Doot halpen kunn, no Gott de Voda. Un wia jehieet, Gott hieed am wäajens siene Ieaforcht. Wan hee uk een Sän wia, hee wia sien Sän. Oba haft hee von daut, waut hee lieden deed, von daut, waut hee lieden must, daut schwoare Derchgonen, haft hee Jehuarsaum jelieet. Un wiels hee volkomen jeworden es, es hee fa aul dee, waut am jehorchen, de Uasoak von de eewje Radunk jeworden. Von Gott jenant een Huagepriesta no Melchisedek siene Ordnunk. Soo, un wiels hee volkomen jeworden, soo Jesus wort gaunz volkomen. Es hee fa aul dee, un doamet daut hee gaunz volkomen wort em Fleesch, nich bloos soo aus Gott selfst, aus Gott sien Sän, oba em Fleesch uk, wia hee 100 Prozent volkomen un jerajcht, es hee fa aul dee, waut am jehorchen, de Uasoak von de eewje Radunk jeworden. Hee haft daut doa aula foadich jemoakt. Un daut es foadich, säd hee. Nu, wan wie Gott doonen jehuarsom sennen, wan wie Goodet doonen, daut doo wie nich toom onse Eewichkjeit vedeenen, toom Himmel vedeenen. Daut doo wie toom Gott jehuarsom sennen. Daut es een groota Unjascheet en een Jehuarsaumstaup nämen to Gott waut doonen, ooda ut Angst un Forcht proowen, om dän Himmel to vedeenen. Wan ennalich, somewhere, irjentwan eena daut nich em Vestaunt werkjlich vestonen kaun, wan eenem es oajch jelieet worden, oba ennalich, somewhere eena weet daut, eena kaun sikj dän Himmel nich gaunz vedeenen, ooda äwahaupt nich vedeenen, wan eena es kjeenmol goot jenuach, eena kaun kjeenmol soo väl jerajcht sennen. Soo jo, doawäajen deed Jesus daut fa ons. Wäajen wie kjennen daut nich. Wiels doawäajen es uk daut Evangelium vekjindicht worden to de Doodje. Wie wadajebuaren sent, de Bibel nant ons Doodje. Soo daut see muchten jerajcht woaren, soo aus Menschen em Fleesch, oba läwen no Gott, no em Jeist. Oba daut Enj von aules es dicht bie jekomen. Siet dan besonnen un nichta toom Jebäd. Ver aules oba habt unjarenaunda aunhoolende Leew, wiels de Leew bedakjt de Menj von Sinden. Soo aus een jiedra de Gow jekjräajen haft, deent junt unjarenaunda. Soo daut wia Petrus 4 Varsch 8, 4 Varsch 6 bat 8, un nu es et dan Jakobus 4 Varsch 6 bat 8 un Varsch 10. Oba hee jeft ons jratre Jnod, doawäajen sajcht hee: Gott wadasteit de Stolte un jeft de Deemootje Jnod. Stolte es nich, woo eena en Kjleeda gonen deit. Een Mensch, wäa de jleeft, waut dee sea jerinj un trigjhoolendet Kjleet aun haft, waut dee sea jerinj es, un jeit auf un mucht jieren well han, aundre Menschen sellen ar aunseenen, wan de aundre uk bloos soo deeden aus ekj doo, dan woaren dee uk een schmocket, jerinjet Kjleet aun han. Daut es Stolt. Daut es een von de jratste un hechste Stoltheit, waut et jeft. Wan eena well han, jieren han, Menschen sellen eenem aunkjikjen, oh, wan dee uk bloos soo doonen aus ekj deed, dan wudden dee uk daut Rajchte han. Daut es Stolt. Stolt es wellen han, aundre Menschen sellen daut doonen, waut eena deit, wan eena deit daut soo väl rajchta aus de aundra deit. Doa es kjeene Leew en soont. Stolt un jeft de Deemootje Jnod. Deemootje, daut sent soone, waut sikj selfst nich soo väl bäta talen aus de aundre. See bekjanen, daut see sent Sinda. Yes, see doonen. Kjeen Mensch es gaunz volkomen. Kjeen Mensch es volkomen hia opp dise Ieed. Daut woat kjeenmol sennen. Doa es bloos een Maun jewast. Un daut wia Christus, daut es wäajen waut hee volkomen un jerajcht jenuach wia, daut hee kunn fa ons aula stoawen. Aulsoo stalt junt unja Gott, wadastot dän Diewel, dan flicht hee von junt. Nodat junt no Gott, un hee woat sikj no junt nodren. Reinicht de Henj, jie Sinda, un moakt june Hoaten rein, jie Dobbeldenkjende. Deemootijt junt ver däm Harn, un hee woat junt erhäwen. Soo hia sajcht daut: Reinicht de Henj, jie Sinda. Best du een Sinda? Feelst du die soo, du best sea schwiensch, du best nuscht rein? Fa die jrots es wäm Jesus es jekomen. Hee sajcht, hee es fa de Sinda hia aunjekomen opp de Ieed. Un moakt june Hoaten rein. Veleicht froagen, woo kaun ekj mien Hoat rein moaken? Oba woo sent diene Jedanken? Waut deist du nu läsen? Waut deist du horchen? Waut fa TV kjikjst du? Waut von de Movies? Waut von de Bieekja deist du läsen? Waut latst du nenn en dien Hoat derch diene Uaren un derch diene Uagen? Waut latst du doa nenn? Un wan du daut west reinjen, dan motst du daut ernieren, soo aus Reema Buak sajcht, daut Vestaunt ernieren, met de Schreft läsen, de Schreft studieren, de Schreft no horchen. Jie Dobbeldenkjende. Soo waut emma eena lat en eenem sien Läwen tookomen, too nenkomen, met waut eena horchen deit, waut eena kjikjen deit un aules, daut deit en eenem sien Hoat nenkomen, daut deit eenem, deit something to eenem aunschieren. Un daut deit bewiesen met eenem, met waut eena deit, deit daut bewiesen, waut werkjlich en eenem sien Hoat es. Doa es een Unjascheet, wan een Mensch deit een Fäla moaken derch een Accident, ooda wan dee mootwellens un friewellich un, I mean, friewellich un mootwellens wudden aundre gonen haussen un spotten un sinden äwa dee. Doa es een Unjascheet en. Un wan eena haft Fäla jemoakt, eena kaun daut uk aula trajcht moaken, eena kaun aula no Gott brinjen. Hee sajcht: "Sieekjt no mie, dan woa jie mie finjen." Soo, dit haft, dise Wäakjsche Oppgow haft sea väl met to doonen. Nich die selfst soo sea huach achten, leewa Gott priesen un ieren un huach achten, un dien Ehemaun Respekt bewiesen, am siene Jedeelden nofroagen, siene Ideeen, waut hee jleewen deit von irjentwaut, un nich die selfst soo väl bäta talen aus dien Ehemaun. Ekj hop, dit kaun een Säajen sennen fa die, du kaust mea lieren von de Schreftstäden, aula waut ekj aul metdeeld, de äwaläsen deed. Ekj bäd, daut halpt die väl. Un daut es aules fa vondoag. Aule Baste un Gott sie met junt aula. Bat näakjstet Mol.